La palabra va a ser gimnasio y el lugar va a ser, ¿qué dice allá? CTU, gimnasio CTU. Muchachos, ¿quién empieza? Empieza Jigsaw. Atención para empezar. 3, 2, 1, fuego. Ya, es porque me toca hacer de gimnasia. Para que en el poste se caiga hasta el asta. Pero estando en el CTU, quedo a este gordo, creo que va a ser gimnasia, creo que es Betty Boo. Este no tiene virtud, por esa rima tan mala te mandaré hasta el ataúd. Gimnasia, yo no estoy en un gimnasio, no sé si se nota, pero sí estoy en CTU. En CTU, pero me da pena. Yo solo quiero rapear, que suene candela. Este es el flow más grande desde Venezuela. Y hago tanta gimnasia que hasta me parcho con la sirena. ¿Cuál sirena? Simplemente tonto en la batalla, me estás dando pena. Qué ironía que tú siendo aquí tan guarra, estando en gimnasio no sueltes buenas barras. Para las barras necesita gimnasia, para las barras necesita ver que estasia. Yo no quiero ni eutanasia, yo solamente hago breakdance, el público dice gracias. Dice gracias, pero porque te fuiste, porque tu freestyle solo es un chiste. Por eso es que yo no estoy en un gimnasio, entreno como una bestia y esta bestia ahora te embiste. Pero en la forma tan típica de poder ver cómo me está haciendo la mímica. ¿Tú quieres escuchar cómo hago la lírica? Voy a darme medalla de oro en esta edición olímpica. En esta audición olímpica, pero como eres medio bobito, sería en paralímpica. Por eso es que yo lo arrojo y en la batalla noto que estás un poco cojo. Tiempo. Muy bien, muchachos. Por favor, uno a este lado, Enfrente al mic. Juan aquí a este lado. Exactamente. Y vamos a conocer La decisión. el veredicto de los jueces. Todos el conteo, ¿ok? El conteo. ¿Quién gana la cuenta de 3, 2, 1? réplica. Ay, tenemos la primera réplica y quiero invitar a esta réplica ¿A quién? a el bicampeón nacional de beatbox. Ya lo conocen, ya lo escucharon. Quiero que lo reciban con un fuerte aplauso. Él es Darka Beatbox. No los escuché, pero tenemos un bicampeón, es Darka Beatbox. Eso es. Les explico el formato. Va a ser 4x4, 3 entradas, temática libre, pero esta vez con beatbox de Darka Beatbox, ¿ok? Así que, muchachos, le voy a pasar el micro a Darka para que todos estén pendientes a dar la entrada. Así que, Darka, un placer escucharte. Vamos, ¿cómo fue? Le gano este tonto en el beat, solamente suena intermitente, porque yo sí voy a ganar el día de hoy aquí oponente. Cuando hago free contra este Gil, seguro que le estallo la frente. Yo no tengo que cantar como un bobo, yo tengo que utilizar mi mente. Usa la skill, pero no mente. Sientes el free o en la frente. Sientes el sí, yo el ambiente. Porque yo flu y con la gente. Yo intuí, soy suficiente. Hago free contra el demente. Porque sí, vine hasta aquí, así te vas para siempre. No, me voy para siempre. Tú, Gil, eres indecente. Contra mí no vas a hacer ni un skill como oponente, porque sabes que te parto en el beat y serás tú el que se va para siempre. Porque aunque se vaya mi persona, mi palabra siempre estará presente. ¿Cómo va a estar presente si no hay un futuro? Tu presente es algo en el pasado y tu presente quedó muy oscuro. Si te lo digo ya juro. Y se hace ese chaqueo con el dedo. Yo no pienso en el presente y futuro. Le digo el pasado, el presente sí puedo. No dijiste nada bueno, por eso es que en la pista yo me integro, negro. Sabes que tengo un buen flow y aquí esto yo lo celebro. No hables tanto del pasado, que yo sería el profe Javier, porque puedo volver al sin leer, simplemente con mi cerebro. Simplemente con cerebro y yo lo celebro y después yo los integro. Dejo desintegro al negro por no ser tan bueno. Viste como yo si le clavo el veneno. ¿Hace falta colocarle freno o hace falta
colocarle vuelo. Yo tuve que practicar estando en el suelo para que tus hijitos me llamen abuelo. Tiempo. Ruido para Darka, beatbox. ¿Cómo puede ser el ruidito para Darka? Qué increíble. Beatbox. Bueno, jurado. Vamos a ver quién gana. Por favor, todos cuenten El conteo. contigo. A la cuenta de 3, 2, 1. réplica nuevamente. Un voto para Juan, un voto para Jigsaw y una réplica. Última réplica que tenemos acá. Les explico, muchachos, cómo es la réplica. Van a ser 2 por 2. Van a tener 6 entradas, ¿ok? 2 por 2, 6 entradas. Va a ser frenético y es la última réplica que tienen, ¿ok? Pues esa es la última réplica. Listo. Querido Carol, ponme a sonar esa pieza. Y se nos vamos en 3, 2, 1. Siempre quedo primero y voy profundo, pero que sería Juan si no quedara segundo. Sabes que yo le gano con mi don. Siempre quedas primero, pero hoy no. Siempre quedo primero y hoy no. Yo no vine a alardear de mi campeón, vine a rampear, pero por honor. Siempre queda de primero este tarado. Lástimamente que hoy te quedaste, pero en octavos. No, ni siquiera quedé eliminado. Me quedo bien con la gente parchando que rap está representado. Ay, al final hiciste algo tarado. Le hiciste caso a Lumier porque al público te has ganado. El público me ha ganado porque tengo mucho ahí que los parcho como ganado. ¿Sabes qué? Yo soy bueno rimando y yo me lo gano sin siquiera nombrarlo. Si siquiera nombrarlo, no nombró para contarle, lo están justificando. No, tú no eres bueno en el ambiente, porque el respeto no se gana, el respeto se siente. El respeto se siente, entonces ¿por qué no lo siente cuando me rapeas de frente? Porque a ti no te respeto, no rapeas bello, lo respeto mucho más a ellos. Un poquito para atrás para que lo puedan ver todos allá. Exactamente. Ahora sí todos, incluso arriba, vamos a conocer el primer ganador de esta fase de octavos a la cuenta de 3, 2, 1.